Yo masih streaming selalu buat Beda Agus. Iya. Bang Agus. Ayo ah merapat. Buat Beda Kijang. Udah kangen sama suara Bang Agus. Buat Bang Jin Arto. Koko Rio. Iya. Saudara kita udah kangen ini. Saya tarik putus talinya, saya tarik putus talinya, saya cari mana orangnya. Bagus. Layang-layang aduh sayang, layang-layang terbang layang. Bagus. Aduh sayang, jatuh di kongsi. Kalau jatuh di kongsi Kakaria, si kabar royang. Cabut pada cek. Ada kali. Siapa bilang aduh sayang, siapa bilang kok aku tidak disayang. Kakak Demang. Aduh sayang, siang dan malam. Iya. Waduh. Mana kok aku suruh narik tuh? Serimpinan dia tidur. Suruh narik. Kok aku suruh narik? Ayo. Ih, udah kangen Mai sama suara dia, Mbak. Iya, udah berapa tahun? Siapa bilang tidak disayang kok aku? Siang dan malam kok Agus memei terbayang bayang. Biru-biru. Biru-biru bukannya kain. Kalau kembang melati Pak Haji Narto, kembang melati kode kide di tanah-tanah. Sakit rindu kode kide, sakit rindu bukannya main. Sakit rindu Pak Haji Narto bukannya main. Kode Kijang. Pak Haji. Ya, Bapak Haji Narto, ada kali gocengan lecek Bapak. Belum nyabut-nyabut tumben ini dia. Gak apa-apa lecek juga ntar saya Triska ge licin. Iya licin. Musim hujan. Buah anggur Pak Haji Narto, buah pepaya. Kalau si Agus nganggur mau sampai kapan jadi kaya? Layang-layang layang-layang terbang melayang. Bekasi. Jatuh di kongsi, saya bilang melayang-layang. Siapa bilang kode cide? Siapa bilang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Anak siapa sih? Ada kali yang lecek-lecek aja mah ini. Iya. Siapa bilang Pak Haji Narto tidak disayang? Kalau Pak Haji Narto satu, si Agus bilang semata wayang. Abis makan apa, Mak? Kekenyangan ya? Sampai ketelak sih. Oleh, oleh, di kota raja saya. Kebanyakan makan sambal tadi, Di. Jikalau boleh kokorio, Baba Haji Narto, Kode Kicang, Bang Bucek. Yang satu lagi siapa lupa. Yang mana Bang Bucek? Kode itu ini. Yang mana? Jangan nyawer ya, ntar dipotong Ya. Belanja dia mah. Buset. Mana baru belanja gesek pakai nyawer. Jikalau boleh Baba Haji Narto, meme dibawa pulang. Satu, dua, sayang. Oh, karya. Ketempelan apa ini hari ya? Belum minum kopi pahit kopi manis. Jadi ini mah. Ini ketempelan apa ini? Sambul dua. Ayo. Pak Ul nggak ada di samping mama sih, Pak Ul. Jadinya mama nyanyi grogi nih. Sajiannya kurang. Saya tari putus-putus talinya apa ul apa ul apa ul. Kalau yang saya cari apa ul, yang baik hati budinya.